kanalda görmüştüm. Şehirden geçiyordu. Pembiş tramvay. Şimdi onu bildim. Vallahi ilk ve yolcusuyum. Gündüz kesmedi. Geri döndüm. Karnımı doyurdum. İşleri hallettim. Gündüz kesmediği için hele de bu pembe tramvayı görünce içi dışı pembe. Pembiş tramvay diyorum. Sordum. Sonra bir de akşam tur atıyoruz. Bakalım hala açık mı? Bak 15'in de şeyi burada var. Durağı. O da Birleşmiş Milletler'e gidiyor. Evet, bir şoförler, bir ben. Dışı pembiş, içi pembiş. Pembiş pembiş. Hadi bakalım.